Ko Daniella Smith o Ngāpuhi, te kai mekemeke wahine tuatahi o Aotearoa I whakawhiwhia ki tētahi taitara IBF. Ko whakawahia ia ki te whare hautoa mekemeke wahine ao I Las Vegas. E ai ki tā mātou kaikau e pūrongo kia Mare Haimona-Riki, I haria e Smith e tahi tangata motuhake ki taua takunetanga whakahirahira. Ko te ahurea Māori e whakatairangatia ana ki te ao. Seeing my father there, seeing the rangatai that had come with me from Kaikohe that I trained for boxing, that's what made it all worthwhile and that made me proud. Atu I Kaikohe ki Las Vegas, ko paua Danielle Smith ki te whare hautoa mekemeke wahine a ao. Ka mutu haere ngātahi ai rātou me tana tira rangatahi no te kāinga. So beautiful to have them there. For them, for most of them to experience going overseas for the first time, definitely the first time in the United States. I had to laugh because after Vegas we went down to LA and they knew their way around LA from Grand Theft Auto. I ohorere katoa te ao I tā Smith toahanga I te taitara IBF welterweight I te taurua mano te kau ki Tiamana. I nāia nei kua hoki ki tana tūranga waiwai ki te tai tokerau, mahi tahi ai me ngā rangatahi I te hapori. I got asked if I can go out to the hokianga to take a boxing session on the weekend. It was so funny. They said, how much do you charge? And I said, I don't. I said, it's for our people, you know. I'll do it for nothing. Aha koa ia te wahine Māori tuatahi kua whiwhi I te honore nei, hei tāna e hara ko te mutunga. I was over there and I was talking to them about Mare and Lani, and, you know, and people knew who they were and it was really cool. I certainly will not be the last. You know, they're from Taitukere. So it's such a beautiful thing for our wahine to see that, you know, it doesn't matter what background you come from. If you want something so bad, you just have to put the work in place and you can achieve it. You know, dream big. Kei te ora tonu te whakarerenga o Smith ki ngā kai mekemeke o I nāia nei pērā I a mea motu I a Lani Daniels hoki. Kāre kore ka mātaki ia I a rāua whawhai ki whāngarei hei tēnei tihima. Mare Haimona-Riki, te ao mārama.